أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге берген бары ниъматлары саялы. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге мунда жыйылмагъа гюч, имканлыкъ, тавфикъ берген саялы, савлукъ берген саялы, я Аллагь. Бизге парахатлыкъ берген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлар болсун, булай дарслар этме имканлыкъ берген саялы бизге гьар жума. Ондан сонг биз Абу Шужаъ китапны охуй туруп етишгенбиз гьали Китабул Гьаж, китапдан уллу бёлюк оьзюне айтылажакъ гьажны гьакъындан. Гьажны фикъгьи янына гиргенче алда биз гьаж не зат экенни англамагъа тарыкъбыз. Гьажны заманы йылда бир керен бола, Зулгьижжа айда. Гьаж деп айтагъан зат гьар бир бусурман адамгъа имканлыгъы болгъан борчдур. Борчдан башгъа, гьали биз борч деп айтабыз, байлыкъды, гьар тюрлю зат айтылына, амма тек юрегине шавукъмагъан адам, юрегине динге сююв булан адам, шону юреги къыдырып тура имканлыкъ, шо бир фурсат, бир шанс излеп тура, шо шанс болду, мен бараман шонда деп. Не зат учун? Неге тюгюл эсе, шо ерлер, Макка болсун, Мадина болсун, шо ерлер бизин дин шондан яйылгъан. Бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам шонда тувгъан, шонда оьсген, шонда яшагъан, онда Къуран тюшген, биринчи намаз онда къылынгъан, биринчи ораза онда тутулунгъан, ислам динни жаны деп айтагъан кюйде, ислам динни ругьу шондан чыкъгъан, шондан гелген бизге. Маккагъа барып таваф этеген заманда адам эсине геле, тарих эсине геле адамны. Каабаны ким тюзген, нече адам онда гьаж къылгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген, гьаж къылмагъа уьйретген адамланы, умра къылгъан, нече тюрлю зат болгъан. Адамны тарих эсине геле. Ондан тарих эсине гелегенден къайры, адамны юреги шонда таваф этип тургъан чагъы заман, шонда гьажда игьрамда тургъан чагъы заман, адамны юреги тура Аллагь булан ва Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммар булан. Бек уллу затдыр гьаж къылмакъ, гьажгъа бармакъ, онда ерлени гёрмек бек уллу затдыр. Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьажны къылып, гьажларыбыз къабул болуп, къыямат гюн болгъан заманда гьужжажлар булан бирче болма, гьажилер булан бирче болма Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Эгер бизин арабызда гьаж къылгъанлар бар буса, Аллагьу Таала шоланы гьажларын къабул этсин, я Аллагь. Оьлгенчеге шо къабул болгъан гьажны алып гетме Аллагьу Таала насип этсин гьарибизге, я Аллагь. Ондан сонг гьаж борч болмагъа не затлар тарыкъ, шону гьакъында охужакъбыз. وشرائط وجوب الحج سبعة أشياء. Гьажны борч этеген шартлары етти зат бардыр. الإسلام, биринчиси бусурман адам. Бусурман тюгюл адамгъа гьаж борч болмай. والبلوغ, сонг адам гьакъылбалыкъ болмакъ. Гьакъылбалыкъ тюгюл адамгъа, гиччи яшгъа гьаж борч болунмай. والعقل, адам гьакъыллы болмакъ. Гьакъылсыз адамгъа гьаж борч болмай. والحرية, адам оьзден болмагъа тарыкъ, свободный болмагъа тарыкъ. Къул адамгъа, рабгъа гьаж борч болунмай. ووجود الزاد والراحلة, адамны болмагъа тарыкъ ёлгъа бармагъа чагъы ашы, азыгъы деп айтагъан кюйде. والراحلة, ёлгъа чыкъмагъа не затгъа гьажатлы буса, шо да болмагъа тарыкъ. Алдагъы заманда ат, тюе болсун, бизин заманда машин, автобус, самолёт, о затлар болсун, шо имканлыкъ да болмагъа тарыкъ. Адамны оьзюнюки болсун, яда башгъа адамныки акъча берип барагъан ер болсун, яда арендагъа алып барагъан имканлыкъ болсун, нечик де имканлыкъ болмагъа тарыкъ. Имканлыгъы ёкъ адамгъа борч болмай. وتخلية الطريق. Ёл ачыкъ болмагъа тарыкъ. Ёл ачыкъ болмагъа тарыкъ деген зат, Ёлда аманлыкъ болмагъа тарыкъ, ай, безопасность болмагъа тарыкъ ёлда. Сени бирев урлап къояжакъ, сени бирев оьлтюрежек, сени бирев тонажакъ, шолай затлар ёкъ буса, шо заман янгыз гьаж борч бола. Сени ёлунг да ябылгъан буса, ёлунгда бир зулму этеген, тонайгъан адамлар бар буса, о заман сенден гьажны борчлугъу тая, шо ёл ябылып болгъанча заман. Ёл ачылгъанда сразу борч бола. Алдагъы шартлар бар буса о затда. وإمكان المسير, бары зат болма да болуп, дагъы да болмагъа тарыкъ إمكان المسير. Ёлгъа чыкъмагъа адамны имканлыгъы болмагъа тарыкъ. Имканлыкъ замандан деген зат. Гьали сен бай да болдунг, ай, имканлыгъынг болду, акъча яндан, савлукъ яндан, ёл яндан, бар яндан, сен заман булан етишмейсен гьаж къылмагъа. Сагъа борч болмай. Гелеген йыл болса тюгюл, бу йылныки борч болмай, сен заман булан успеть этмейсен. Шулай шартлары булан адамлагъа, шу гьали бусурман да дюр, гьакъылбалыкъ да дюр, гьакъыллы да дюр, оьзден де дюр, имканлыгъы да бар, байлыкъ булан ёл да ачылгъан, заманы да бар. Гьали бу сагьат заманы бар, гьали де мен хата тюгюлмюсем, гьали де гьажгъа язылып бола адам. Шу затлары бар адамгъа гьаж борч бола. Гьаж борч бола. Бизин мазгьабда айта, гьажны борчлугъу, гьали сагъа бу сагьат, бу йыл борч болду гьаж, сени бары шартларынг жыйылгъан. Бу йыл бармай къалсанг, бизин мазгьабда айта, бу йыл бармай къалсанг, сагъа гюнагь болмай дей, эгер сени юрегингде токъташгъан ният бар буса, гелеген йыл бараман яда сонг бараман деп айтып. Нечик болуп къалса да, гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Аллагьу Таала сизге имканлыкъ берген акъча яндан, имканлыкъ берген савлукъ яндан, ёллар ачылгъан, бар затыгъыз бар. Сиз бир, яда бир дюнья саялы, яда бир маънасыз затлар саялы гелеген йыл, гелеген йыл сагъып турасыз, оьлюп къалсагъыз, гьажгъа бармагъан кюйде. Оьлюп къалсагъыз, о сыйлы болмагъан кюйде. Оьлюп къалсагъыз, шо Каъбаны гёрюп, биринчи адам дуа этген заманда бар гюнагьы чайыла. Шону этмейли. Сафа-Марвада саъй этмейли оьлюп къалса адам. Имканлыгъы бола туруп. Олай болгъанда адам утдургъанлардан болажакъ, гьёкюнегенлерден болажакъ къыямат гюнде. وأركان الحج أربعة. Гьажы саналмакъ учун рукнулар бар. Шо болмаса болмайгъан затлар бар. Гьажны арканлары да бар, гьажны важип затлары да бар. Экевю де борч затлар, рукнуну да, важипни де гьажда башгъалыгъы бар. Рукну деп айтагъан затны сен къутгъарсанг, битди, сени гьажынг бузулду. Важип деп айтагъан затны сен къутгъарсанг, сен гюнагьгъа да гиресен, сагъа штраф да салына. Рукнуну къутгъарсанг, сагъа штраф да салына, сени гьажынг да бузула, гьажны тёлемеге тарыкъсан. أركان الحج أربعة. Дёрт бар. الإحرام مع النية. Биринчиси, сен игьрам, гьажны ишлерине гиришмеге тарыкъсан ният булан. والوقوف بالعرفة. Арафа тавда токътама, Арафа деген заманда о янгыз бир тав тюгюл, ол местность бар, онда баргъан заманда онда белгили этилинген ер Арафа, шо Арафада токътамакъ. والطواف بالبيت, Каъбадан таваф этмек. Шо етти керен Каъбаны айланагъанына айта таваф деп. Шону этмек. والسعي بين الصفا والمروة, саъю да этмеге тарыкъсан. Саъю деп айтагъан зат, Сафа, Марва деп айтагъан гиччи холмлар бар. Гьали чи олар тайгъан, бир гиччи гесеклери гёрюнсе тюгюл, шоланы арасындан юрюмексен етти керен. Шо да бар. Гьали шу затланы гьаж, булай алгъан заманда, гиччи зат тюгюл. Гьаж المعلومة بالضرورة في الدين деп айта. Оьзю динде белгили болгъан зат. Ону билмейли болмай адам. Ким гьажны борчлугъун инкар этсе, гьаж къылмагъа борч тюгюл деп ким айтса, шо адам динден чыгъа. О саялы бу динни багъаналарыны бир багъанасы. Шу затланы яшлагъа да уьйретмеге тарыкъ. Таваф не зат экенни яшгъа уьйретмеге тарыкъ. Саъй не зат экенни уьйретмеге тарыкъ. Гьаж не зат экенни уьйретмеге тарыкъ. Игьрам деп айтагъан зат не зат экенни уьйретмеге тарыкъ яшлагъа. وأركان العمرة أربعة. Умраны арканлары дёрт затдыр. Биринчиси الإحرام, сен игьрамгъа гирмексен. Игьрам деп айтагъан зат, адам ният этип, умраны ишлерине гиришмек. Гьали онда охужакъбыз, шо опуракъ гийген, шолар да биз игьрам деп къоябыз. Шо да шону ичине гире. والطواف, умра этеген адам умраны ишлерине гиришмеге тарыкъ. والطواف, таваф этмеге тарыкъ. والسعي, Сафа-Марваны арасына саъй этмеге тарыкъ, юрюмеге тарыкъ. Сонг дёртюнчюсю, والحلق, башын юлюмеге тарыкъ, أو التقصير, яда буса къысгъа этмеге тарыкъ. في أحد القولين. Эки сёзню бирисине гёре шолай. وواجبات الحج غير الأركان ثلاثة أشياء. Гьажны борч затлары, арканланы айтмайлы, арканланы санамагъан заманда, ثلاثة أشياء, уьч зат бардыр. الإحرام من الميقات. Гьажны ишлерине гиришмексен микъат. Микъат деп айта шо ери гьажны. Гьали оьзюню ери бола, шо ерден чыкъгъанчагъа сен ният этмеге тарыкъсан. Шогъар айта микъат деп. Микъатдан игьрам. Микъатдан ният этмеге тарыкъсан. Сонг, ورمي الجمار الثلاث, уьч керен таш атмагъа тарыкъсан, والحلق, башынг юрюмеге тарыкъсан. Шу гьажны борч затлары. Гьали бу китапда не ерлер, нечик ерлер, гьали таваф этеген кюй, саъю этилеген кюй, бары да айтылынмай. Озокъда, гьажгъа баражакъ адам, гьаж борч болгъан адам бу затланы гьарисин бираз терен кюйде билмеге тарыкъ. Таваф, биз бу китапны аслу мурады бизге гьаж не зат болмаса болмай, шу уьстден сув биз англайгъан кюйде, фикъгьини англайгъан кюйде уьстден сув англата бизге. А ону ишге гирген заманда сен онда кёп соравларынг чыгъа, гьар бир зат болуп билмеге тарыкъ онда барагъан адамны. وسنن الحج سبعة. Гьажны суннатлары етти зат бар дей. Бу китапда гьали бираз башгъа бизин мазгьабдагъы китаплар бираз къыйышмайгъан ерлери бар. Олагъа баян бережекбиз, Аллагь буюрса. Гьали мунда айта етти суннаты бар деп. Дагъы ёкъ деген зат тюгюл. Бу китапда эсгерилежеклери етти. Биринчиси الإفراد. Ифрад деп айтагъан зат. Олай деген затдыр. وهو تقديم الحج على العمرة. Олай деп айтагъан зат биринчи гьаж къылып, сонг умра къылмакъсан. Шо суннат. Биринчи умра къылып, сонг гьаж къылагъан кюйлер де бар, ният этип. Амма тек биринчи гьаж къылып, сонг умра къылмакъ шо суннат кюю. والتلبية. Суннат затларындан дагъы талбия. Талбия деп айтагъан зат шо لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Шу сёзлени кёп эсгермек игьрамгъа гирген заманда, шо да суннатлардан бола. Шу лаббайкны охуйгъан заманда, гьали онда янгыз сен охумайсан, бары да охуй. Шуну маънасын англаймысан, бир башгъалай бола шону. Шу, именно шу лаббайкны охуйгъан моменти шону, гьажда бек, бек эсинде къала, бек асар береген шо. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Аллагьны алдына оьзюнгню эсгиклигинг билдирип, Аллагьгъа сен борчунг кютме гелгенинг билдирип, Аллагьны оьрлюгюн, Аллагьны бирлигин, Аллагьгъа сени гьажатлыгъынг, мугьтаж экенингни билдирип, шо гьажны вакътисинде бек асар береген затлардан шу сёзлердир. وطواف القدوم. Гирген заманда, шо гьали биз межитге гирген заманда нечик намаз къылабыз эки ракаат. Шо кюйде Маккагъа гирген заманда тавафул къудум бола. Хош гелди зат деп айтамы, нечик айта олар. Шо приветственный таваф болуп къала шо. Шону этмек. Шо да суннатлардан. Сонг мабит бил Муздалифа. Мабит бил Муздалифа, мунда айта суннат деп айтып. Амма тек башгъа уллу алимлер бизин мазгьабдагъы айтгъан, Муздалифа деп айтагъан ерде гече къалмакъ суннат тюгюл, борч деген. Сонг ракаата ат-таваф. Эки ракаат, гьали сен таваф этип битген заманда, эки ракаат суннат намаз къылмагъа суннат бола. Шу суннатлардан. Вал мабиту бил Мина. Мина деп айтагъан ерде гече къалмакъ. Бу да суннатлар арасында язылгъан Абу Шужаъны китапда, амма тек кёбюсю башгъа китапларда язылгъан, бу да борч затланы ичине гиреди. О саялы гьали бизин гьажгъа баргъанлар Муздалифада да гече къала, Минада да гече къала. Шону борч йимик юрюте бизинкилер. Шолай юрютмеге тарыкъ да дюр. Сонг ва тавафул вадаъ, сонг адам бар умра болсун яда гьажны болсун, бар ишлерин битирип, Маккадан чыгъагъан заманда тавафул вадаъ этмеге тарыкъ. Прощальный таваф деп айта огъар. Шону да этмеге тарыкъ. Мунда суннат деп язылгъан, амма тек бизин мазгьабда шу зат да борч йимик гёрюле. Кёбюсю алимлер борч деп айтгъан шону да. Шону да этмей туруп чыкъмагъа ярамай. Сонг, гьали игьрамгъа гирген заманда, адам гьали ният этген заманда, адам опурагъын алышдырмагъа тарыкъ. ويتجرد الرجل عند الإحرام عن المخيط. Адам гьали игьрамгъа гиреген заманда адам уьстюн таза этмеге тарыкъ, ай, уьстюнден тайдырмагъа тарыкъ опуракъланы, тигилген опуракъланы. ويلبس إزارا, гиежек дей оьзюне изар, тюбюне чырмайгъан къумач, ورداء, уьстюне чырмайгъанын да, أبيضين, экеви де акъ болмакъ суннат бола. Суннат бола дагъы да янгы затлар алып гиймек, янгыларын гиймей бусанг, тазаларын гиймек суннат бола. Шо да атны суннатларындан. Шу ерде, Аллагь буюрса, къояйыкъ. Гелеген тема бираз уллу. Ону ахырына ерли охуп, гьажны темаларын битирип къояжакъбыз, Аллагь буюрса. الحمد لله رب العالمين.